Kaulâ bâri' sempat dialog bân Kapolres Pamekasan. Wah, tentang perang Iran mangkèn, ya. Pas ngoca' sènèng, "Indonesia itu, jangankan kepada negara ini, negara ini saja takut, Kiai." Kenapa? Alutsista perang kita itu ketertinggal. Nèmbâ'âghi èsalèngèr. Mereka itu sudah punya senjata yang kecepatannya melebihi kecepatan cahaya, suara. Dadadar, dudurur, dinna' ghi' nyalèngèr. Tapi katanya hebat, Pak. Kopi pun. Iya, dulu ketika bambu runcing, iko. Ya, jadi ketika dulu bambu runcing, kadhi ponapa perjuangan dhimèn para masyayikh, sè dhimèn ta' ngangghuy alat perang, karena beliau-beliau itu yakin, Pak. Santrinya yang diperintah oleh kiai yakin. Wah, moso bâdâ è lao', berangkat, mundur selangkah, kafir. Santrè lambâ' bâdâ dhâbu kadhâ' ghânèka, "Tako' mundur kafir, maju malolo, nè." Ampon ngaghâli, ghi' bhuru ampon lastarè èdhâbuwâghi sareng beliau Kiai Haji Khalid Muhammad. Ghellâ' sempat dhâbuèpon beliau, ada kekhawatiran dari panitia, abdhina tidak hadir. Keluarga ka'dinto èstona masa kritis molaè malem sampè' ghellâ'. Bâdâ neng rumah sakit, bahkan keluarga abdhina kènto ampon mènta ara sapora, tako' abdhina ta' kajeppo'. Coma keluarga abdhina aparèng onèng, "Dhigghâl panjhennengngan terros berangkat, du'aaghi kaulâ." Kaulâ mator aparèng onèng ka keluarga, "Engko' bânnè kèng adhina bâ'en. Pondhuk Pesantren Sumber Beringin rèya ko' enga' molaè lambâ', ko' molaè ghi' kènè'." Tang embarè nyamana Haji Abdurrahim, Abdul Wani nyama aslina. Arèya mon bâdâ parlo, mon tadâ' kèyaè dâri Berberingin, ta' èmolaè. Kènto cè' aghuruna ka Berberingin. Bahkan majhâdhi abdhina asmana Sirajul Munir, alumni ka'dinto jhughân. Dhâddhi, abdhina nalèkana keluarga maso' rumah sakit, apapun yang terjadi karena ka'dinto ghuruna bângaseppo abdhina, saya wajib hadir apapun yang terjadi. Pola, kalabân hadir ka ka'dinto, keluarga abdhina èparèngè kasehatan bân ghi' lanjhâng omor. Sèttong sè katako', bilâ ètinggal tako' pahosa empa'. Dhâbuna kèyaè. Ka'dinto makè nyaman, kèng coma abdhina ta' patè bakat, kan. Jhâ' dhâbuna Kè Khalid, mènabi ngako berarti ta' cerdas, kan. Aponapa parlo pendahuluan abdhina mator kadhi ka'dinto? Karena samangkèn ka'dinto di tengah-tengah masyarakat, orèng ka'dinto nganggep aghuru mènabi namong ghuruna abâ'. Padahal ghuru ka'dinto sè kodhu èhormat ka'dinto bâdâ tello'. Ghuruna rèng seppo, ghuruna abâ', tor ghuruna na' poto. Mènabi ka'dinto dhâddhi prinsip bahwa tello' macam ghuru ka'dinto harus kita hormat, maka tidak akan pernah terjadi insiden-insiden yang terjadi saat ini. Ghuru tugas èpokol, èpopo sampè' malèndâng. Bâdâ, kan? Bâdâ. Padahal ka'dissa' ghuruna pottrana. Dhâddhi aromasa polana abâ'na ka'dinto ta' aghuru. Padahal para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli. Kaulâ bân ajunan ka'dinto sadhâjâ sè hadir, sè aèbuwân, sampè' abdhina ghi' buru asèr-gèsèr, ta' patè bâdâ kennengngan. Ka'dinto sè nèngghi jhâlân, jhâlân raya. Ka'dinto sadhâjâna para rabu. Bilâ ampon dâpa' ka akhèrat, abâ' ka'dinto bâdâ sè paraddhu, bâdâ sè ngampong paraddhu. Bâdâ sè paraddhu, bâdâ sè kèng ngamponga paraddhu. Èngghi mon paraddhu. Mon pas ta' ngampong paraddhu, kan tolos ta' paraddhu. Lerres iki. Mangkana dalam paham kita, ka'dinto kita meyakini bahwa ghu'-lagghu' ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal èsosolaghi dâ' ka orèng-orèng sè paraddhu. Sehingga ulama kita menjelaskan bahwa na' poto ka'dinto bân rèng seppo ka'dinto èberri' macem. Bâdâ rèng seppo ka'dinto secara biologis, artèna pajhât dârâ, eppa', emba, juju', bân lain sebagainya. Ana', kompoy, piyo', kerpek, gerubuk. Bâdâ ikatan, bukan, tidak punya ikatan darah, tapi andi' ikatan secara rohani, ka'dinto jhughân rèng seppo bân na' poto. Sè èsebbhut dzurriyah bissabab ka'dissa'. Jadi ayat ka'dissa', "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin." Shadaqallahul azim. Dzurriyyah ka'dinto, orèng sè iman ètoro' bân dzurriyyana padâ iman, maka èsosolaghi nèpa kompol ghu'-lagghu' è sowarghâ. Nah, ka'dinto ternyata ghi' èbahas bân ulama kita, panutan kita, bahwa dzurriyyah ka'dinto bâdâ dzurriyyah bin nasab, bâdâ dzurriyyah bis sabab. Kadhi ajunan, mondhuk è Pondok Pesantren Sumber Beringin, ajunan adalah putra-putra dan putri-putri dari sadhâjâna masyayikh Pondok Pesantren Sumber Beringin. Nèka mennangnga. Pola abâ' ta' paraddhu, abâ' kèng terro ngamponga paraddhuna. Ka'dinto mènabi èpèkkèr, berarti bukan kita yang dibutuhkan oleh guru, tapi kita yang butuh kepada guru. Ya, jhâ' rèng-orèng ka'dinto cara memandangnya salah, Bapak. Saka'dinto. Ajunan mènabi sebagai santri, jangan pernah memiliki sèttong pemikiran, "Ma' bâdâ kèyaè terro hormat, kru salah empèyan." Empèyan kodhu mèkkèr dâ' remma kawâjibhânna santrè sè ngormadhâ ghuru. Itu tata kramana. Mènabi ghuru, ka'dinto andi' tata krama jhughân. Dâ' remma sè abâ' neng dâlem atè nalèkana èhormat, ta' aghuli dan tidak minta untuk dihormat. Dhika bâdâ tata kramana bi'-dhibi' sèbâng. Empèyan jhâ' sampè' kèr-mèkkèr kadhi ponapa kawâjibhânna ghuru ka morèd, tapè kadhi ponapa abâ' mèkkèr kadhi ponapa abâ' ka'dinto kawâjibhânna morèd ka ghuru. Ka'dinto bânnya' salah berpikir samangkèn. Kadang kita itu seringkali menuntut hak, tapi kita tidak pernah melakukan kewajiban. Ghun adu'a, ta' mandhi sabulân, la mènta mala amalan laèn. Èngghi, èngghi, kan èngghi, èngghi, ya. Èngghi. Èngghi. Akhèrra, ghulâ ghi' enga' lambâ', èwâjibhaghi bân majhâdhi' kènto, èwâjibhaghi membaca sholawat yang ditartib oleh beliau. Dhâddhi, dhâri adâ', dhâri budi, èwâjibhaghi sareng Nom Munir lambâ'. Sholawat ka'dissa' kèya sè ètartib ajunan ka'dissa', èwâjibhaghi dhâri adâ' budi. Sampai di sana oleh beliau èsebbhut khasiat, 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 faidah, faidah, faidah. Napa? Èngghi malè ta' nya'-tanya'an malolo. Jhâ' sakejjhâ' Kè Kholid aparèng, iyâ rè bâca rè. Ollè sabulân, ma' katon ta' patè Ngetes, Kiai. Bâdâ sè tènggiyân nèka. Parèng polè. San-mèsan ètartèb sareng kiai dhâddhi sè buku, ya' la baca. Padahal permasalahannya, orèng ka'dinto mandhi ta' mandhina, nèka bânnè urusan mandhi ta' mandhina, tapè urusan dâpa' ta' dâpa'an paparèngngèpon Allah. Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Karena sakadhâng sè èpènta ghi' parappa'na ta' èkabhuto. Sèra sè onèng panèka, arè la bâjâna, sabâ'. Arè la bâjâna, sabâ'. Kan mangkana mon orèng ghâdhuwân pangkat, ghi pon Ibnu Athaillah As-Sakandari kan, orèng mon la ghâdhuwân pangkat, nèka jhâ' ghi' nya-tanya'aghi, "Arapa ko' ma' èberri' dâ' iyâ?" Ghi' nèka la bâjâna. Kan Allah sè onèng. Nah, termasuk jhughân abdhina sareng ajunan malem arè mangkèn ka'dinto. Ètakdir sareng Allah èpadhâddhi manossa-manossa sè nyambhâdhâni parèntana Allah. Ka'dinto manusia yang menurut saya luar biasa. Karena ta' sadhâjâna orèng ka'dinto èpastè alaksana'aghi parèntana Allah. Ghulâ ghellâ' dâri Madhurâ, karena ghi' sara, keluarga terros sara-sara. Ampon kèra korang langkong 10.30, ghulâ bismillah. Lah, tawakkaltu 'alallah. Ko' berangkat, iyâ? Lah, patennang, bismillah. Pon la, marè pasra dân ghulâ ka na'-kana', dân ghulâ berangkat. Alhamdulillah, è rong-lorong sampè' ka Sorbhâjâ. Sabhârâng lem pèkkèr dân ghulâ ngoca' ka sopir, "Arèya pasa'an, yâ?" "Arèya pasa'an, yâ?" "Apa napa?" Sè pas todus ka orèng pèra' ghun ètotobhi kalambhu panèka. Bânnya' soko sè ngakan. Iyâ kan ghulâ mator orèng kan ta' mungkin, Ka'. Bânnè orèng ka'dissa'. Mon orèng nè kan peddhâng dâri koncon cèthak sampè' koncon soko, kan? Èngghi, kan? Tapè mon panjhennengngan mon ghi' kènè' ka'dissa' molaè ghi' kènè', bilâ èkoca' bâdâ din-dâddin, bâdâ din-dâddin, bâdâ coba, ghuru kan peddhâng cèthakka malolo, sokona malolo, kan sanèka, kan? Dhâddhi ghellâ' ghuru sè ngakan, jhâ' pon dân ghulâ bânnè orèng. Bânnè. Bânnè. Jhâ' ghun sokona malolo, Ka'. Cèthak ka bâbâ, nè ta' peddhâng. Orèng berarti bânnè orèng. Dhâddhi ghulâ ta' patè pegghel. Iyâ kan? Iyâ kan din-dâddin, kan? Kan sanèka, kan? Èngghi, kan? Tapè ajunan, alhamdulillah, ajunan. Samangkèn ka'dinto ajunan, paghi' apowasa, nèka ampon ollè 16 arè. Buh, berrâ', ghi. Mangkana ajunan nalèkana asholat samporna. Pas sampè' napa polè pas berjamaah. Wuh, kobâsa. Berarti ajunan nyambhâdhâni parèntana Allah. Ajunan samangkèn ka'dinto nyambhâdhâni keluarga besar Pondok Sumber Beringin panèka dimohon kehadirannya. Ghuru ghân hadir, èoladhi bân kèyaè. Kobâsa. Makè dâpa' ngèddhâ, ndak masalah. Ma fi musykilah. No problem. Apa ongghuwân? Bâ, kan èngghi, kan? Karena ajunan mènabi èonjhâng nèng è tempat-tempat ka'dissa', dimohon kehadirannya. Maka ketika hadir, maos ta' maos tahlil sè èpimpin sareng kèyaè, pagghun ollè berkat ajunan. Anapa? Karena perjanjian dari awal dimohon kehadirannya, bukan dimohon tahlil, bukan dimohon membaca sholawat, tidak, dimohon kehadirannya. Jadi setiap siapa saja yang hadir, lè berkat. Dârâmma. Ya, cocok. Cocok, cocok. Nèka ghulâ bâdâ maksoddhâ. Ajunan lagghu apowasa. Kol 9 pas tatemmo bân rèng binè' raddhin. Neng, neng, dah, dah. Jhâ' ghun conto, Ka'. Tapangghi bân rèng binè' raddhin, aghâleddhek sè nyama atè. Nondhu' darurat. Angghep li usril ihtiraz. Sulit menghindari, ro. Ya, ya, ghâllu, ghâllu. Sulit menghindari. Nondhu' sepeda motoran, tabra'an marèn, ro. Sè rèng binè' pas bâdâ è adâ'ân. Dâ' remma, papaddheng. Pas molè ka romana. Adâ' bhâtal ko' la. Bhâtal. Arè ko' ghi' buru ngabâs rèng binè' cè' terrona. Arè kan ghun ollè lapar malolo. Dimma nasè'? Pangakan. Ènte' ghâllu. Mangkèn dhimèn panjhennengngan. Jhâ' pas terapas. Kembiyan makè ngèdhing, ta' nekkong, sanaosa mèreng panjhennengngan dhâbuna kèyaè. Enga' ghellâ' ghuru, ghulâ cè' setujun pemahaman kadhi kèyaè ghellâ'. Marè èjhâbârraghi bhâi ghulâ. Ghulâ setuju, engkèn neng-neng ghulâ. Marè, nyè'-ènyè', ghulâ ta' andi' bahan polè. Kan engkèn. Ya, wah, pidato è Beringin, jhâ' ghulâ palèngèn. Ghulâ molè ghellâ', apa sè kabhânta? Arè padâ bân nyambi bujâ ka tasè', dâ' ghunana. Bujâ nèng sè bherghem, è kanto tasè', ya kalonyot. Ben. Contoh, kita kan ngaonèngè bahwa abâ' nalèkana alako maksiat è Ramadan, kan ghun karè lapara, karè pelkan, kan sanèka kan. Dhâddhi polana ngèdhing ghânèka, ambu, Pak. Ampon. Padâ bâna solat, nalèkana abâ' ta' khosyo' pas ngoca', "Dâ' ghunana, paham, Bu', jhâ' ko' ta' abhâjâng sakalè." Bu, ampon. Ghellâ' ghâruwa. Abâ' kan pon nyambhâdhâni parèntana Allah, ini sudah punya nilai khusus, Pak. Sami sareng ghellâ' keterangan beliau ketika membahas tentang mudha'afatul hasanat. Bâdâ sè ètèkel 10 sampè' ka 700. Kan sanèka, kan? Sampè' ka'dinto bâdâ sè ètèkel berlipat-lipat, bâdâ sè merosakkan kalkulator. Napa? Sabbhâr. Sabbhâr, coba. Dubi-dubi ètongna sabbhâr. Jhâ' rèng innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mon la bighairi hisab, ma' ghi' èbitonga. Jhâ' la bighairi hisab. Bukan èngghi, kan? Mon la bighairi hisab, ma' ghi' èbitonga. Mangkana abdhina sareng ajunan ghu'-lagghu' kan èpanggil, "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbaddar." Selamat, selamat, sampèyan, torè, torè. Lambâ' la sabbhâr. Sabbhâr luar biasa. Ghi' èbitonga. Tapè saporana, tong-mètong amal sè ghellâ' ka'dissa' polana mudha'afatul hasanat, berlipat ganda, nèka bukan berarti dhâddhi bu-ambu dhâggi'ân bilâ palèman dâri Mekka. Ghulâ setuju. Persis kadhiyâ pangajiân, kadhi samangkèn, morok, ngajhi. Kaulâ bân ajunan mèreng kabhâr jhâ' lebbi bhâghus katèmbhâng asholat sonnat 1000 raka'at. Sènga' pas atarawè lagghu' malem, jhâ' no-mano sampèyan. Bâ ma' ta' atarawè, sèmpenan bânnya'. Maksudnya, bâ malem ko' lem pangajiân. 1000 raka'at. Arè nèng bârâmpa rèya. Arè ta' nèng 23 bân witir. Aduh, kènè' rèya. Gini, gini. Termasuk tandhâna orèng calaka', bilâ sèttong, kabhâghusânna èbâca malolo, dhusana kaloppaèn. Kan sakènto. Nomer dua, bilâ urusan dhunnya pas ngabâs ka attas, urusan ibadah ngabâs ka bâbâ. Kan seperti itu. Dah, kita lagghu' makè alako maksiat, terrossaghi sampornaaghi, ya. Jhâ' pas ambu. Ghellâ' diharap kehadirannya. Nah, kan kita hadir sudah. Hadir di mana? Hadir di Ramadan. Puasa? Puasa. Hadir di mana? Hadir nalèkana èparènta sholat. Asholat? Asholat. Tapi ketika ka'dinto nilainya berkurang karena satu faktor tidak khusyuk, atau nèng è Ramadan kaulâ bân ajunan ghi' alako kalakowan sè ta' saè, tapi kita punya nilai. Sèrè sè adhâbu ka'dinto? Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, ka'dinto beliau adhâbu bahwa nilainya adalah Alhamdulillah, nèngghi, sakalangkong, ya. Èngghi, alhamdulillah. Nèka bâdâ pelajaran, ya. Dhâddhi ngormat nèka ta' harus dinikmati. Masa' pas pidato paghi' kan kakenna rèya. Jhâ' nèka ghun ngormat, ya. Ampon, geng. Wis, ampon, ampon. Cokop, cokop, cokop. Ampon. Ghulâ pidato apa? Bilâ sè marèyan ka ghulâ? Ampon, cokop. Pon. Dhâddhi, ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, neng Tanbihul Mughtarrin mènabi ta' kalèpa, abâ' ka'dinto alaksana'aghi parèntana Allah, walau abâ' ka'dinto nilainya berkurang, ka'dinto sudah punya satu nilai. Apa? Ta'zimu amrillahi ta'ala, mengagungkan parèntana Allah Ta'ala. Mangkana ajunan mènabi bâdâ parènta dâri ghuru, anu, èngghi. Empon nyok-nyok. Èngghi, salama bâri' urusan maksiat. Èngghi. Parkara ajunan nalèkana alaksana'aghi parèntana ghuru ta' samporna. Betul-betul ta' samporna. Kèyaè paham. Bânnè, Pak, ngono. Abdhina ta' anu, Kè, jhâ' rèng mètor. Aduh, ma' jhi' bânnya' bânta sanèka. Ikuti cerita berikut ini. Abdhina pernah tapangghi sareng musafir dari perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat. Tapangghi, ya, strategi. Abdhina tanya, "Sampèyan musafir ya, Mas, ya?" "Iya." "Lama sudah?" "Lama." "Jalan kaki terus?" "Iya." "Asli mana?" "Perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat." Ghulâ mator, "Kok bisa, Mas, jalan kaki sampean? Kok kuat?" Ta' pas madhâbu, "Saya itu adalah salah satu santri di Banten." "Oh, terus?" "Guru saya itu setiap tahun pasti memerintahkan kepada salah satu muridnya untuk safar. Ditentukan, kamu harus ke Asta Tenggi, umpama. Kamu harus ke Batu Ampar, umpama. Bila mana ada yang mendapatkan perintah itu masih bertanya kepada guru saya, 'Mohon maaf, Kiai, apa? Batu Ampar itu daerah mana?' 'Pamekasan.' 'Jauh apa tidak?' Mon atanya jauh apa tidak, ghurune langsung adhâbu, 'Kamu gagal.'" Ghulâ mator, "Ma' terapas ghuru sampèyan, Mas, can ghulâ. Ya, jhâ' rèng ghuna tanya. Kamu gagal." Èngghi kan? "Kamu gagal." Tapi ternyata ghuruna adhâbu, ca'èpon, "Bila mana ada satu perintah dari atasan ke bawahan, ka'dinto dan bawahannya masih bertanya terhadap perintah itu, berarti yang menerima perintah itu setengah hati untuk melaksanakannya." Ghulâ pas enga' ka carètana Nabbhi Mosa, è nalèkana èpakon sareng Allah, "La, la kassa, berangkat bhântar ka Fir'aun, jârèya ajhâk pola endâ'." Pas Nabbhi Mosa adhâbu, "Kènto abit kènto. Padâ remma binè abdhina." Ya, padâ kapèkkèran ka rajina ghi, gitu. Ya, kènto Nabbhi Mosa, gitu. Apa polè Muslim, kan? Nèka makè apidato, bung ta' sambung, nèka. Ternyata Allah adhâbu, "Coba tongkat jârèya pentongaghi ka bâto è adâ'na Mosa." Tar, pas bâdâ ola'. Ola' nèka ta' rèng awirid. "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani." Subhana man yarani, Maha Suci Zat yang melihatku, wa yasma'u kalami, dan mendengar kata-kataku, aduanku, curhatku, wa ya'rifu makani, dan mengetahui tempatku, wa yadhkuruni wa la yansani, Tuhan yang selalu ingat kepadaku dan tidak pernah melupakanku. Ah, Nabbhi Mosa, "Èngghi, berangkat aè." Anapa? Ola' bâdâ lem bâto. Ola' bâdâ lem bâto. Kènto ghi' bherri' kakan bân Allah. Ta' kèra kaloppaè, napa polè abâ' sè di luwarra bâto. Wahai para orang-orang yang di luar batu. Bukan nèka. Ngèrèng lakodhân ghulâ bân panjhennengngan jhâ' bân-sorombân. Nyarè sè halal, jhâ' ter-kobâtèr, èpamangghi bân Allah. Ola' è lem bâto, mangghi. Jhâ' rèng kita ini kadang-kadang meyakini bahwa apa yang kita makan dari hasil kerja kita. Bukan. Ma' sapanèka. Coba mon èkèr-pèkkèr è dâlem bân-bulân, ta' rèng bânnya'an pengeluaran tèmbhâng pemasukan. Bhender, positif. Suh, positif kok. Arè berarti la nyinggung binèna. Positif. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr, samè sareng guru-guru diniyah, guru-guru TPQ, ka'dissa' sanapa bâjârna? Mon bâdâ. Mon bâdâ. Tapè bhunten, nalèkana kehidupan sehari-hari, ka'dinto mon bâdâ rèng matè, rajina ka'dinto ta' nyambi beddhi, padâ nyambi bherrâs. Ma' bisa. Gini, berarti bukan hasil kerja kita, bânnya'an paparèngnga Allah daripada apa yang kita kerjakan. Walaupun lako panèka, ikhtiar panèka dhâddhi syarat. Napa syaratna? Ma' pas èsoro alako kaulâ bân sampèyan, lè ta' dhâddhi fitnah, ghuru, ah. Ongghuwân. Coba rèng Sokowono nèka, nèng kobâna. Mon pas panjhennengngan ta' alako pas soghi, kan rajâ fitnah, ghi. Rajâ. Pagghun pas ngoca', "È dimma ghuruna rèya?" Dhâddhi mon abâ' andi' lako. Ya ampun, wah, lakona. Padahal bânnè ollèna lako. Bahwa betul-betul kèng dâri Allah. Wis. Kita sekarang berlanjut kepada apa yang akan kita bahas tentang bulan Ramadan, diturunkannya Al-Quran. Para bapak, aponapa ma' kodhu bâdâ peringatan kadhi ka'dinto? Ini semata-mata kita akan diingatkan oleh pengasuh pondok pesantren Raudhatul Ulum, ka'dinto diingatkan, "Ayo, ayo, ayo, abâli ka Quran. Ayo, abâli ka Quran." Begitu. Terus terang, bâdâ sè adhâbu ulama, aponapa ma' ngangghuy mutakallim ma'al ghair, ma' ta' ngangghuy mutakallim wahdah? "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Anapa ma' ta' ngangghuy mutakallim wahdah? Ma' ngangghuy inna, ma' mutakallim ma'al ghair. Ka'dinto ca'èpon seakan-akan kita secara moral, kita ini punya tugas untuk menjaga Al-Quran. Allah sè matoron, èpatoron lèbât Malaèkat Jibril, èpatoron dâ' ka Nabi Muhammad, èjâgâ sareng Nabi Muhammad, essèna èajhârraghi sareng Nabi Muhammad. Kemudian terus begitu, sampai para rabu untuk menjaga Al-Quran, biar tidak ada tahrif, biar tidak ada tabdil. Maka di masa sahabat, sahabat ka'dinto ngambil risiko yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Apa? Tadwinul Quran, tadwinul mushaf. Dhâddhi lambâ' kan ta' tertulis, kadhi mangkèn ka'dinto kan. Terus kemudian èpapolong kadhi ka'dinto. Allah. Kan, apa napa sabâb? Untuk menjaga kemurnian Quran. Malè ta' tadâ' tambâ'ân-tambâ'ân, tako' padâ bân kètab-kètab sè laèn. Bâdâ tambâ'ân, bâdâ pangorangan, bâdâ parjhânjhiyân A bân parjhânjhiyân B, dan lain sebagainya. Tapi kalau Quran betul-betul murni. Nah, samangkèn kaulâ bân ajunan, bukan hanya mushafnya ada, mangkèn nèka mushaf bâdâ, kèng malarat orèng sè maca'a mangkèn, Pak. Lerres, ghi? Mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf sekali lagi dari sakèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mohon maaf. Mungkin ghâllu. Mungkin. Ada berapa banyak sarjana tafsir? Ada berapa banyak wisuda Al-Quran? Ada berapa banyak, ada berapa banyak. Syukuri beliau-beliau sudah diwisuda. Tapi yang kedua, masih punya tugas yang panjang. Apa tugas yang panjang? Dâ'remma sè istiqomah amaos Al-Quran. Mangkana Abuya Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, nèng dâlem kètab Ma La Ainun Ra'at, ka'dinto sala sèttong dhâbuèpon beliau, orèng-orèng sè bhâkal andi'â pangkat tèngghi nèng è ajunanna Allah rèya bhâkal andi'â sowarghâ luar biasa, orèng sè hafal Qur'an, tapè istiqomah maca Qur'an. Èberri' sapanèka sareng Said Muhammad. Bânnè hafal Qur'an malolo, tapè istiqomah maos Qur'an. Mon hafal, tapè ta' maos, èlang, sala èlang. Dhusa. Mangkana bâdâ kèyaè sè ta' kasokan, "Wa dzakkirna ma nasina," ka'dissa' ta' kasokan, kan? "Wa dzakkirna ma nusina." Mon nasina nèka berarti ca'èpon dia itu nengnget, sengaja melupakan. Tapè mon nusina ca'èpon berarti kèng loppa. Kan kadhâng kita makè la hafal pagghun bâdâ loppana kan. Yâ kènèng sentak. Sè budiyân ghâruwa salbut nèng ta' tao karona nèng. Apa èlang makè Yasin alonca'. Ma' dhâddhi ghun penghafal Quran yang ada di Indonesia. Imam Haramain nèng Mekkah Madinah ghi' bâdâ tapalghâ'ân. Bâdâ sè neggur è budi ghi'. Apa polè ghulâ bân sampèyan ta' tapalghâ'â? Cekka' bânnè ghun tapalghâ'. Èngghi, bâdâ tapalghâ'ân, jhât èbikèng, èsadhiyâ'aghi bâdâ baju-baju khusus, ka'dissa' sè neggur. Ampon la tahqiq jhughân, mutqin jhughân. La polè kaulâ bân ajunan. Jhâ' ghulâ onèng tahlil alonca'. Tahlilan alonca'. Kan mon nèng è tahlil ghâruwa ma fis samawati wa ma fil ard bâdâ duwâ'ân ghâruwa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, bâdâ lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ghi' buru molè ka Madhurâ bi' mattowa soro mimpin tahlil. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ghuru kan terrosna ghuru man dzalladzi kan yasyfa'u indahu illa bi idznih. Ghuru kan ayat kursi ghuru. Pas bi' ghulâ kènèng baca, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma." Waduh, ya Allah, ma' salbut dâ' iyâ. Ghulâ onènga sala, san la molè. Ma', alonca' ghellâ'. Napa ca'an ghulâ? Ghellâ', empèyan ma' pas maca nga' kassa' ko. Bâdâ remma ca'an ghulâ. Wah, iki bhâi kabâlâ ghi' jhâ' alonca'. Ghulâ jhâ' rèng kan bekeca' rèng kan. Ghulâ pas ngoca', "Manoro' empèyan." Dhâddhi, èkèr-pèkkèr bân ghulâ dhâddhi tokoh panèka jhât usaha ngastètè, polana orèng pas noro' makè sala. La ètemmo jhâ' sala, polana pimpinanna nga' ghi' noro', Pak. Mangkana jhât pimpinan panèka usaha ngastètè polana ètoro' orèng. Tako' wah dhâddhi sunnah sayyi'ah ghânèka. Wah, ro'-toro' orèng dhâggi'. Pon. Dhâddhi, mangkèn ghâto malè bâli-abâli kita ghâto. Sareng kèyaè, èpabâdâ mangkèn ghâto, 17 Ramadan ghâto, malem 17 Nuzulil Quran. Malè, ayo ka Quran polè, ayo ka Quran polè. Ya, ta' osa nèro Imam Syafi'i, Bapak. Sè saarè samalem mon Ramadan dâlla hatam du kalè, koro. Empon. Ta' kèra polè. Makè la nèro'na ta' kèra. Ma' bisa èngghi saarè samalem beliau ka'dinto hatam Al-Qur'an. Ya, jhâ' rèng omor 7 la hafal, ghi. Mangkana ghulâ mator tèngghi, mènabi Imam Syafi'i pas adhâbu, "Ghulâ syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Abdhina du-ngaddhu ka ghuru kaulâ, abdhina. Nyamana Imam Waqi', abdhina polana apalan ta' patè apal, mangkana pas èberri' resep soro adhingghâl ma'siyat. Mon Imam Syafi'i lè nga' ghânèka pas adhâbu apalan ta' patè apal. Adâ' remma nga' bâ'-abâ'ân. Pola ngèddhâ kabbhi pola. Jhâ' Imam Syafi'i 7 taon la hafal Qur'an. Dhâddhi mon la 7 la hafal, nyaman. Padâ mon sampèyan la hafal Yasin. Pas maca 40 tong. Yang polana otang ta' dhuli nyerra, ghuru. Kan abâ' nèka sè ta' kowat kan polana ta' tapèpèt. Mon tapèpèt, kowat pala pola. Makè soko nongghâl, tor. Mangkana santri ini mennang è kanto kan. Santri itu keren. Kalah dunia, kalah harta, menang wirid. Sia. Ola, ola. Cocok ya, kok. Menang wirid. Mangkana abdhina sareng ajunan ka'dinto, jangan pernah patah hati, putus asa, polana abâ' santrè, wah. Wah, jhâ' noman. Menang panjhennengngan. Kalah harta, menang wirid. Menang wirid. Oh, mon kadhung ngocolem, ya. Jhâ' pas ta' tèdung, Pak. Soko nongghâl. Bânnè maca sholawat, bânnè. Napa sè èbaca? "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Nah, tarèk apal ya, apal. Udah, udah, udah. Ghulâ yakin, mon. La bânnya' palakona panèka. Yakin, la padâ-padâ. Padâ, padâ kan. Padâ. Bâh, mon ca'-bâca'na rèng lambâ' bân samangkèn kan samè, kan. Sè ta' samè kan sèttong, yakin kan. Mon dhimèn kan, dhâri yakinna, ta' langkong. Duwâ jhât ta' manjhât ghâruwa. Duwâ jhât ta' manjhât kèdingnga ghâruwa. Duwâ potè, bâdâ duwâ. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Apa mata, nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Onèng, kan? È rabâ bâdâ duwâ, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terro, cè' duwâ nga' kènè'. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kan berarti jhâ' pon dhân kaulâ, yakinna rèng lambâ'. Kèng pas èlampènè, bâdâ bi rahmatika ya arhamar rahimin, kan. Kan èngghi, kan, èlampènè. Dhâddhi, mon samangkèn bâdâ duwâ nga' ghâpanèka, mental, kè? Sia, duwâ apa jârèya? Hah? Coba. Kaulâ bâri' sempat dialog bân Kapolres Pamekasan. Wah, tentang perang Iran mangkèn, ya. Pas ngoca' jeneng, "Indonesia itu, jangankan kepada negara ini, negara ini saja takut, Kiai." Kenapa? Alutsista perang kita itu ketertinggal. Nèmbâ'âghi è salènger. Mereka itu sudah punya senjata yang kecepatannya melebihi kecepatan cahaya, suara. Dor, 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 èdina ghi' nyalènger. Èngghi mon ta' macet tengnga'na jhâlân. Tertinggal kita, wah. Tapi katanya hebat, Pak, kopi pun. Iya, dulu ketika bambu runcing, iko. Ya, jadi ketika dulu bambu runcing, kadhi ponapa perjuangan dhimèn para masyayikh? Sè dhimèn ta' ngangghuy alat perang. Karena beliau-beliau itu yakin, Pak. Santrinya yang diperintah oleh kiai yakin. Wah, moso bâdâ è lao', berangkat, mundur selangkah, kafir. Santrè lambâ' bâdâ dhâbu kadhâ' ghânèka. Tako' mundur kafir, maju malolo nè. Ai, mana pola ya? Dhâddhi ètèmbak, jendher, lopot, dor, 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 yakin. Bahkan idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', kan. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Bukan èngghi. Ampon, kaulâ ta' patè ngocola, ta' patè ngocola te-artèna kan to pondhuk polana. Èngghi kan, nèka kaulâ ngocol, sampèyan langsung mèsem, kan ngartè berarti kan. Dhâddhi, dulu itu yakin, mangkèn jârèya ta' patè yakin. Ya ta' bisa, mangkèn nè mal-amalan bi' orèng è angghep jhâmo. Jhâmo nèka mangkèn mon terro paju ra, mon terro pajuwâ, nèka kodhu sebbhut tello'. Satu, kabâlâ khasiatta ghâllu. Mon ta' èkabâlâ, ta' èbâca, jâ'. Lerres, ghi? Ah, berarti padâ bi' kaulâ sampèyan. Mon la ngoca' èngghi, ini satu server berarti. Dua, sè aparèng usaha sesuai bân apa sè èparèngaghi. Samè sareng jhâmo, sè ajhuwâl usaha sesuai bân essèna sè èjhuwâl. Jhâmo lempo sè ajhuwâl koros, ta' paju. Ta' paju. Ta' paju. Ta' langkong nyo'on sapora kan, itu nyo'on sapora. Bâdâ ustad ta' andi', cè' ta' andi' sè dhâ'ârra malarat, pas aberri' mal-amalan ka santrèna. Arè bâca, yâ, mellè lancar rejekkèna. Ta' kèra èbâca. Ta' kèra èbâca. Santrèna bâkona dhâbu, "Emma' polo rè bâgi ka orèng, jhâ' èbâca dhibi'." Santrè mangkèn nèka tipikal zaman now. Sè nomer tello', kodhu bâdâ testimoni. Padâ bân jhâmo, Ghulâ bilân nèka ghi' melkot sanèka malarat ghulâ. Ènom jhâmo nèka bisa, Pak. Kamma jhâmona? Buru sanèka. Mangkana mangkèn ngastètè. Ta' langkong ngastètè. Dâ' ka para masyayikh, ustad. Ta' langkong. Mènabi aghâbâyâ jam'iyah. Jam'iyah sholawat nèka, jam'iyah bacaan panèka, jam'iyah, jangan sekali-kali diiming-imingi tentang khasiat. Ghâruwa mon khasiat ta' dâpa', ambu. Ambu. Bhender iko. Wah, waduh. Kemmana? Ambu. Kulâ segghut tapangghi. Empèyan ta' noro'. Wah, napa? Can, anu, 3 taon ghulâ dâ' napè ko'. Ta' onèng ghulâ mangkèn nèka. Mangkèn nèka sifatta makè ka Pangèran transaksional, Pak. Transaksional, transaksi makè ka Pangèran. Bânnè khidmah. Bânnè ngabdhiyâ, bânnè ngabulâ'â, transaksional. Jhâ' pegghel, jhâ'. Bâdâ contona. Torè, èconto'aghi kalabân kalakowan rè-bân arè. Jhâ' panjhennengngan lalambâ' la ngèdhing kabhâr jhâ' rèng mona solat berjamaah 27 derajat. Jhâ' ta' mangkat, nè. Seppèrè. Bhender. Coba pas omommaghin. So'ona dâ' sadhâjâ masyarakat sekitar Pondhuk Sumber Beringin, bânnè Beringin, nah. Sekitar, roh. Sekitar. Sekitar Pondhuk Sumber Beringin, lagghu' solat sobbhu berjamaah è masjid. 100 èbuwân. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. 2.30 dâpa' la. Sanè tanya'aghi, "Bu, la ghellâ', bu ghellâ'. Bu ma' dâpa'?" Tahajjud polè. Makè nè'-binè' nèhèt, arokowan kèya. Ri'-bâri'ân bâdâ viral è Madhurâ. È Madhurâ bâdâ viral ri'-bâri'ân. Sè asolat tarawè, marè asar dâpa'. Sè asolat tarawè, marè asar dâpa'. Ta' kèra nemmo, mèyan. Madura punya. Marè asar. Aduh. Mekka ngallè, kè. Mekka Madinah, kan? Abhuka ka, èbhuka è tempat, kan? Mon Mekka Madinah, bân arèna. Madhurâ bâdâ, kè. Kèng ta' sabulân, ten. Salè marè bâgi pèssèna, ambu, Pak. Berarti ngabdi ka'dinto ta' patè bâdâ mangkèn. Èngghi, ya. Mangkana, ta' langkong, santrè-santrè sè samangkèn ka'dinto, wahai para adik-adik, trè-santrè bhindhâri sè samangkèn, abana ajunan, majhâdhina ajunan sè dhimèn sè sukses ghâruwa, belum tanto nèng è pondhuk ghi' mondhuk è Bârbâringin alèm. Belum tanto. Kèng beliau-beliau ka'dinto samangkèn dhâddhi orèng yang ditokohkan oleh orang. Kadang-kadang bânnè kèng polana alèm. Ollèna barokana ghuru sè ngabdi ka ghuru. Karna mangkèn ropa-ropana ka'dinto, ghâruwa sè èocol mangkèn, bâdâ pakon, bâdâ pakan. È lowar cora' jân rammè, Mas. Bâdâ pakon, bâdâ pakan. Ampon jhâ' saka'dinto. Pangabdiyân ka'dinto kodhu bâdâ. Karna kalabân ngabdi, abdhina sareng ajunan ka'dinto bhâkal ollèya barokah. Abâliyâ polè ka Abu Yazid Muhammad. Ternyata barokah ka'dinto èkaollè bânnè kèng ollèna alèm, kè. Bukan, barokah ka'dinto èkaollè kalabân khidmah. Sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu biridha syaikh. Mon ghun terro alèm, mah, la pabhâjheng ajhâr, sampèyan. Mon terro ghun tahqiq, la pajhâr apa lagi? La pènter, mah. Makè Bahtsul Masail nèng è adâ', sampèyan. Kèng barokah tidak bisa didapat dari itu. Barokah bisa didapat kalabân cara abâ' kènto ngabdi. Bân manfaat ilmu bukan didapat kalabân cara ajhâr, manfaat ilmu didapat kalabân ollè ridhona ghuru. Mon teppa' ka kè'-sakè'na èsep, Pak. Anu, ajhâr ta' patè nyaman. Ta' langkong, yâ. Ta' langkong. Jârèya ngabdina èpakon. Yâ, sakèng ta' èpakon. Èpakon bâdâ pa' ghânèka, bhunten. Èpakon apidato. Èpakon ka ka'ènto, pakon menyampaikan ka'ènto. Kèng ta' makon, dâggi' nèko kabâlâ, nèko pon, pon sobung. Tidak ada pesan sponsor. Asli kèng ghulâ ngabâlâ ngapa nèka? Ngabâlâ bâdâna ghâruwa. Nah, dâggi'ân kan panjhennengngan mèkkèr, "Oh, begini." Mon sè seppo, sebagian alumni-alumni seppo, sè ghi' kajeppo' ka kèyaè seppo, ghulâ ta' osa mator urusan panèka, pajhât lalakonna. Pajhât la biyasa, ampon. Tapè sè dâ-ngodâ mangkèn ka'dinto, sè molaè ampon andi' lingkungan baru. Napa lingkungan baru? Dunia maya. Mon seppo-seppo kan lingkunganna dunia nyata. Sè dâ-ngodâ dunia maya. Maka ra-lora sè bâgiyân nom-ennom kodhu maso' jhughân ka dunia maya. Ya. Supaya mereka-mereka tidak dirampas oleh orang-orang yang tidak berpengetahuan dunia maya. Sanèka. Dhep ta' èdhep kè mangkèn, yâ, kè. Torè, mon ta' parcajâ, bherri'na conto, bi' kaulâ, bi' antarè pas langsung cocok, mon ta' sengngè. Mangkèn èdingngaghi ghâllu. Mangkèn èdingngaghi ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu yang akan menghancurkan Islam, jâ pon orientalis itu kan ada tiga, kan? Salah satunya apa? Islam nèka mon èpaancor jâ pon, jhâ' paancor kalabân tembak. Ta' bisa. Islam nèka fanatik. Coba agama Islam koca'èn. Mon ta' nyambi arè' kabbhi makè ta' abhâjâng. Dhâri fanatik karo, makè ta' abhâjâng nyambi arè'. Sapa sè ngoca'è? Nyèng ta' abhâjâng rowa, jâ. Fanatik Islam. Rèng Islam nè fanatik sè ngala. Èparosak dhâri dimma? Parosak dhâri dâlem, sehingga tidak sadar mereka dirusak. Caranya apa? Rusak keluarga-keluarga orang Islam. Dengan cara beri kegemaran ibu-ibu, para perempuan, sehingga mereka lupa untuk mendidik anaknya. Dâpa' mangkèn. Bu'-embu' èberri' bur-leburan, sampè' kaloppaè sè adidik pottrana. Conto, aplikasi-aplikasi. Kèng èntè lagi, èntè lagi ta' marè, yâ. Dhâri hoso'an. Mokka', Pak. Siaran langsung, live. Abhânta. Marè abhânta-abhânta, pas ollè kembhâng mawar tas. Sih, sè ngoca' sakalangkong, "Terima kasih, terima kasih, Bapak, terima kasih." Empèyan onèng bârâmpa kasab nilaina? 2.000. 2.000 rupiah, pangoca', "Terima kasih, Bapak, terima kasih, Bapak, yang telah memberikan ini. Makasih, Pak. Donatnya, terima kasih, Bapak, terima kasih." Bârâmpa nilai kasab? Sakonè'. Maaf, para ibu-ibu yang mungkin mendengarkan ceramah saya, baik langsung maupun tidak langsung. Kaulâ mator ka sampèyan. Empèyan èberri' gift ketika sampèyan siaran langsung di TikTok, ghun nilai 2.000 sè ngoca' terima kasih tella du'-nondu'. Lakèna empèyan aberri' bâlânjhâ 100.000, 200.000, sampèyan ghi' ta' tomana sakalangkong. Ta' ngarodhu'. Cocok, yâ. Èngghi, kè. Mangkèn nèka coba dunia maya. Ghi ghânèka, pon. Kan rèng lambâ' anapa mara' sera', sera', nang-tennang, bro. Anapa? Karena beliau-beliau ta' patè ngèdingngaghi, ta' patè mèreng kabhâr-kabhâr sè bâdâ è Jakarta, jhâ' tadâ' apa. Dhâddhi ta', karena ta' mèreng, makè la bahaya, èangghep ta' bahaya. Conto sèra, empèyan onèng almarhum abu ibu bilân sè bâktona corona, Kèng can la sobung omor, ghun napa rèng Situbondo, napa orèng Bondowoso bâk perbatasan Situbondo, bahasan polana bâk sakit. Sè nalèkana ollè bhântowan corona, dâri sapa rè, Bi'? Dâri corona, Bu. Adhu, terlanjang omor corona itu. Corona terlanjang omor. Ta' tao jâ' corona rèya panyakèt, Bro. Berarti can ghulâ ma' ta' serra' arèng wa-towa rè, jâ' ta' ngèdhing kabhâr pa-apa. Bâ'-abâ'ân kalabân bâdâna dunia maya. Apa yang terjadi di mana-mana mangkèn onèng. Bom nuklir, duar, duar. Aku apa? Aku apa? Ngètèk mangkèn. Èngghi. Torè. Ka'dinto mangkèn, jhâ' ta' hidup ka bâdân. Jadi, ada lingkungan baru yang akan meracuni kita. Sedangkan lingkungan sangat berpengaruh. As-sahibu sahibun. Sè nyama kanca nè najâ', kan sini kan. "Ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum may yukhalil." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sènga' la orèng rè bhâghus ta' bhâghus apa can aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana ta' hidup, ta' hidup kèya, mon aghâmana kancana bhâghus, bhâghus." Milieu, al-bi'ah, lingkungan luar biasa. Mangkana pondhuk, sè bâ'-jubâ'na bâdâ na'-kana' dâri lowar, maso' ka pondhuk. Kènto pagghun arassaè solat berjamaah, pagghun arassaè ngajhi kètab, pagghun arassaè alakon è adâ'na dâlem, pagghun arassaè kabhâghusân. Kenapa? Lingkungan sudah seperti itu. Mangkana panjhennengngan nalèkana mondhuk bâdâ bâr-bâringèn pottrana, jangan terlalu banyak menuntut macam-macam. Ghân berada lingkungan sè bhâghus ka'dinto ampon. Èjâgâ sareng kèyaè lèbât pengurus, ka'dinto ampon sesuatu yang luar biasa. Napa polè, pas pottrana ajunan, pas ghi' bisa maos kètab, pas nèka, ghi' nèka. Alo, tambâ'ân, ghuru berarti nilai tambah. Tapè ghân mondhuk, ampon luar biasa. Kok begitu? È war-lowar ta' langkong, ma' dhâddhi ajâgâ'â pottrana sè asolat, para rabu. Atanya saos ta' pernah. Marè abhâjâng bân, Cong, malarat mon è war-lowar. Èsep polè. Berarti teppa' ka anona nèka. Malarat è war-lowar. Anapa ma' malarat? Ta' langkong tako' cangkolang. Atanya kadhi ponapa? Dhu ta' todus mon sè atanya pajhât la ta' abhâjâng kèya. Lah, sakè' padâ, Bu, ya Allah. Nèka bagian nomen-noma sudah mendekati para pemuda. Selebet-selebur neng dunia maya. Selamat berjuang. Iyâ, mon sè po-seppo masemma'a ka dât-ngodâdhân, dhâbu la ta' patè nyambung, kan. Dât-ngodâdhân nèka ta' patè nyambung, ton. Torè, bahasana na'-kana' mangkèn. Bâdâ dimma, Ponjong? OTW, yâ. OTW. Mon pas èparèksa nèka Kholid. Bâdâ dimma, Ponjong? OTW, yâ. Ku èdhep iki. Kan mon ra-lora, bâdâ dimma, Ponjong? OTW, ra. Biasa, karena memang jhât la alam, ro. Mon pas ka kèyaè, OTW, padâ remma. Pas nelpon ka Kè Kholid, "Assalamualaikum." "Sapa, rè?" "Abdhina Muslim." "Apa?" "Standby è dâlem ajunan." Dârem, dârem, dârem kok. Standby è dâlem, rè. Duh, dârem. Duh, ka. Anu, Guru, ghân ngèdhing, Guru, cermet, ro, ngèdhing, Guru. Standby è dâlem ajunan. Iyâ, arapa bâ'ân? Èngghi terro curhat, Kèyaè. Arè bahasa dârem. Mangkana bâdâ ahli sejarah, aponapa Nabi Muhammad ka'dinto ma' èyèdinin sareng Allah diasuh oleh Halimah As-Sa'diyah. Kan èsosoè Halimatus Sa'diyah, kan? Ma' èyèdini, kan apa yang terjadi kan èyèdini Allah, kan? Arapa? Apa polè sampè' menyangkut daging, èsosoè kan menyangkut daging, ma' èyèdini. Salah satu ahli sejarah menyatakan Nabi Muhammad ka'dinto èyèdinin disusui oleh Halimah As-Sa'diyah karena Nabi Muhammad ka'dinto ca'èpon ma' lè neng-enneng è ghunong, pedalaman, kan bâdâ è Taif, kan? Èkoca' Bani Sa'ad, èkoca' Sa'diyah kowa. Malèbât ka dâlem. Anapa? Bahasanya ka'dinto malè ta' apor-campor. Pagghun fusha. Bânnè bhâsa Arab Mekka'an mangkèn ghâruwa. Sè na'lun dhâddhi sip-sip ghâruwa. Hah? Bânnè madza turid, isdawar, istibgha, ghâruwa. Kan salbut ghâruwa. Mon bâ'-abâ'ân ghun alumni ghâllu, pas jhât la bahasan fusha, kursiyun, na'lun, ghâruwa bâ' kabârâ', èlang, bâ. Burtuqal. Padâ bâ' kabârâ' bâ ngoca'. Lemon. Dhâddhi bhâsa Inggris dhâddhi Arab. Istibgha. Sampèyan atanya ngangghuy bhâsa Arab jeruk sè anu. Ta' tao. Lemon. Oh, lemon. Dhâddhi lemon rowa, ya. Dhâddhi, mangkat mon fusha ka'dissa', bahasa mahasiswa. Fusha ka'dissa', bahasa tullab. Santrè jhât. Mon fusha. Nah, Nabi Muhammad ka'dinto, jhâ' pon, èsabâ' nèng è Taif ka'dinto, disusui oleh Halimah As-Sa'diyah, semata-mata ma'lèpon apa? Bahasan malè kowat, fusha. Dhâddhi para rabu bânnè malè ta' bahasa OTW, ra. Malè ta' bahasa camporan sanèka. Fusha. Dah, Madura kita itu sebenarnya ta' patè Madura, ten, ya. Bânnya' camporna. Torè mon ta' parcajâ. Kor ngako, kor. Sè pas nèka. Kemana situ? Madura ka'emma nèka. Kemana situ? Ini ke dâjâna ini. Arapa, ya? Ini saya lapar itu. Bâdâ sè sara polè compo' ka'dinto. Bidder'i, adârâ, bidder'i. Ini apa? Kaulâ asal ta' tao, ten. Bidder'i, enḍâ' nompa' sepèda iku. Apa bidder'i rèya? Ternyata adârâ. Buh, dâ' emma' arè. Coba pelajaran bahasa daerah kita, bahasa Madura, bâdâ parèbhâsan, napa'an ghuru. Buh, ta' ngartè ten kita makè rèng Madura. MC mon dâri Sumenep, dâri Sumenep, dâri Sronggi terros ka bâlâ sampè' Dungkè' nèka, sampè' ka tèmor. Bahasa Madurana ghuru asli. Kèng dâlâ pas sampè' enga' ludruk ghâruwa. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Ghulâ mèkkèr, "Apa parèntèng tèngka?" Ternyata parèntèng tèngka nè MC. MC ghuru parèntèng tèngka. Acara sè sapèsan. Sè sapèsan. Jadi, kembiyan, tadâ' èngghi buru ngèdhing. Acara sè sapèsan. Sè molja para ulama, dâ' sadhâjâ ka ghuru sasembhâ'ân. Sanèka, nè. Bâdâ dâ' nè ghuru sasembhâ'ân, nè. Mon sampèyan pas ngoca', "Wah, nyembhâ ka ghuru." Nèka, nèka coba bahasa Maduranya. Itu yang kita itu, bahasa Madura asli. Kèng kita ta' paham. Seperti bahasa Jawa kan, bâdâ Inggil, kromo Inggil, bân lain-lain. Bahasa Arab, Masya Allah. Jadi Nabi Muhammad di situ malètan. Èngghi mè' Nabi seppo-seppo, bah. Kedât-ngodât dan kita kèra tao dan bahasa sè seppo. Gini, bah. OTW. Padahal kita OTW. Èng ghulâ OTW. Ma' bâdâ OTW ghi' amonyè kongkona ajâm, kan ghi' bâdâ è romana ghuru berarti. Nah, ka'dinto. Ollè bârâmpa mennit lagi? Sajjhâm apa? Ampon, ya. Jhâ' co-koco. Ghulâ lambâna orèng malah ghulâ. Jadi, sekali lagi, saya tidak akan membahas tentang sejarah turunnya Al-Quran, tapi saya akan membahas apa makna dari acara malem mangkèn. Jadi, kita mulai dekat dengan Quran. Ghân maos bhâi ajunan luar biasa, apalagi sampai memahami. Kita itu sebenarnya sering disinggung, kèng bâ'-abâ'ân jhâ' ta' ngartè singgung nèka. Ghilâ neng-neng. Contoh, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." "Wa tilkal amtsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun." Itu kan nyinggung, kèng ghu abâ'na ta' nyangka jhâ' èsinggung. Jhâ' sakèngnga Qur'an bi' engko' èpatoron ka attas ghunong. Ghunong rè pas neng-neng, atoro', ancor pas dâri sakèng tako'na ka Allah. Napa bânnè singgungan? Dhâbuna mufassir, ahli-ahli tafsir asebbhut. Ghunong sè ghâli kadhâ' rowa jhâ' sakèngnga paham ka essèna Al-Qur'an minal wa'di wal wa'id, arèya tako' ancor, Pa', dâri tako'na ka Allah. Bâ'na atèna sè but-lembut kadhâ' jârèya ta' ghâli, mè' pas ta' ngèdhing apa, iyâ, iyâ? Kan berarti fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Kan singgungan, bo, singgungan sara nèng kajhi jhâ' rèng ta' anu, ta' tao. Ibarat ghun ghâbây tamba ghânèka. Bâdâ rèng kajjinan langsung, Pak. "Lau anzalna hadzal Qur'an." Wah, wat sè budi panas. Ghun ghânèka. Ghun èkala' komandinna, ro. Tapè essèna bi' sampèyan ta' èpaham, ghuru, ghun mandin sè kèra. Padahal essèna, ghuru, singgungan ka kita. Lu, ra. Bâdâ remma bâ'na jârèya. Pas ghâliyân bân bâto, ya kan? Begitu, kan? Ghâliyân bân bâto, ya. Jhâ' ghunong ro bâto padas, ro. Enga' arowa. Aro jhâ' sakèng tao. Essèna, essè bâdâ Qur'an. Ancor, ro, iko. Tako', ro, iko, kal. Bâ'na dâ' emma madâ apa, iko? Bâ, ghellâ' ajunan sè maos Qur'an, ghuru. Yang masuk ke kita itu apa, Pak? Sowarana, ya. Bânnè essèna, ya. Pangoca', "Sapa, ro?" Ah, jhâ' manton ra'ub, ro. Sè ngajhâri bârâna. Apa iyâ, iku? Bânnè essèna, ya. Sowara, ya. Padahal substansinya yang diharap, kan begitu, kan? Tapi, dâ' remma, ya. Ngoca' napa kaulâ? Bâdâ mangkèn, mon ta' parcajâ. Mangkèn nè lebur ka pernak-pernik, tapè essèna ta' patè èajhâbbhi. Contona, orèng mabâdâ lamaran, perkawinan, berkawinan, mas kabin, ghuru, kan ruko, ghuru. Ruko. Ghâjâ' ruko, ghuru, èpadhâddhi nyak-bânyakan, ghuru. Bâkal èngghi, ghi, ruko èpadhâddhi nyak-bânyakan, pas ghi' èberri', pas ghi' èberri' jhârum pentol abit. Padahal substansinya itu adalah nilai ruko nèka malè abhâjâng la èangghuy, mon la kadhâ' jârèya èangghuy dâ' remma jhâ' sè mokka' jhâ' mènta. Padâ bân pa'-bapa' atanya ka kompoy kaulâ, "Ngakan apa, Boncong?" "Kentucky Fried Chicken, Bah." "Apa Kentucky jârèya, Cong?" "Oh, nyaman rè, Bah, iko." Èdhâ'âr bân-emban. "Ah, jhâ' ko' ajâm." Dhâddhi, intina mon rèng seppo ta' patè, ta' patè dir-gilindir ta' patè, sè penting substansi gitu loh. Sè penting nèng essèna gitu. Mon mangkèn jhâ' rèng bânnya' ghâllu pernik-pernik, dâlâ kaloppaè ka essèna. Penobatan bintang tauladan. Kan intin ngomomaghi sè dhâddhi bintang tauladan. Dia lahir, orèng dâlâ gringging, jhâ' sapa ca'na kan. La karè madâteng, dia adalah. Arèya, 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 berarti. Tidak begitu tampan orangnya. Alèng-lèng polè. Ghuru mon seppo-seppo, pas ngoca', "Apa ca'an jârèya?" Sampè' dâlâ kaloppaè rowa, yâ. Lerres, ghi? Mangkèn nèka, taon 2026, 1447 Hijriah, zaman nga' nèka, dhimèn, dhâbuna kèyaè nèka. Kèyaè ka'dinto dhimèn mènabi abu-dhâbu, singkat, padat, sè atoro', sè bâbâ jhât atoro', sanèka, Pak. Bânnè tèdung, ro, Kè? Èngghi. Dâlil rèng dhimèn sapanèka è Jatisari, ghi. Mon dhâbuna Kè Khotib, kana'. Mon dhâbuna Kè, tadâ' sè tao ka dâlil, dâ'. Mon dhâbuna Kè Khotib, kana'. Dâ' nèka, lambâ'. Mon dhâbuna Kè Temporan, kana'. Sanèka, lambâ'. Atoro' jhât neng-enneng rèng lambâ'. Sakejjhâ', dhâddhi langsung sret maso'. Molè. Langsung èkadhâ'. La, mon dhâbuna kèyaè bânnè dâ' iyâ. Arè. Dhâddhi ta' osa ocolè hadis. Mangkèn sampèyan pottrana ocolè hadis, mon ta' pas ngoca', "Ghânèka sahih napa dhaif, Pak?" Ngoca' napa sampèyan? Ghânèka. Budhu mangkèn nèka. Aperrang mangkèn ghânèka. Ora perrang, lako ta' patè alako. Lambâ' ta' patè bâjâ dhâbu, èlakonè langsung. Sedangkan ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan, ta' langkong, ta' langkong. Dhâbuna Imam Junaid ghâruwa, bâdâ sè amèmpè, "Kadhi ponapa ajunan samangkèn lem kobhur? Apa engko' sè èajhârraghi rowa, rowa, rowa sè èkacaca engko'? Dâ' ghunana, dâ'. Sè aghuna ka engko' wa, raka'at-raka'at sè dhâmmang lem-malem sè èlakonè arowa ternyata sè masalamet engko'." Nèka bânnè ka sampèyan, ghi? Iyâ. Sè kapidato engko' rowa adâ', ta' masalamet, jâ'. Sè abhânta ko' ka bârâ' ka tèmor adâ', ta' masalamet, jâ'. Sè masalamet, wa, sè abhâjâng ko' bâgi bâng-dhâmmang nèng du raka'at, ro. Raka'at-raka'at pendek, ro. Arowa ternyata sè masalamet sèngko'. Dhâddhi sè masalamet, lako. Amal. Pas bâdâ orèng ngoca', "Jhâ' pon maso' sowarghâ kènto bânnè dâri amal, yâ." Dâri napa? Dâri rahmat Allah. Bhender. Bhender, jhât. "Lan yudkhila ahadan amaluhul jannah." Tadâ' satopon amal sè bisa nantowaghi tong-sèttong orèng maso' sowarghâ. "Wala anta," sanaosa ajunan. Iyâ, "wala ana, illa ayyataghammadaniyallahu bi rahmatin wa fadlin." Kecuali kèng bâdâ rahmat bân fadl dâri Allah. Jhât ko' jhât maso' sowarghâ kèng karna rahmat. Lah, lako ghâbây napa? Dhâbuna Allah nèng dâlem hadis qudsi, "Ya ibadi, udkhulu al-jannata bi rahmati waqtasimuha bi a'malikum." He, tang kabulâ, maso' bân ka sowarghâ kèng sabâb sang tang kabellâsân. Kèng mèlèya bân kennengngan-kennengngan jârèya kalabân majâr dâri amal bâ'ân. Dhâddhi, amal nèka menentukan sampèyan jhâ' bâdâ è tingkat nomer bârâmpa, nomer bârâmpa, nomer bârâmpa. Sanèka. Mala pola, yâ. Mangkana bâdâ ulama adhâbu makè la mandhâr maso'a sowarghâ sareng Kanjeng Nabi. Amin. Ghuru ta' kèra. Dhâddhi, la makè bâdâ ayat, "Wa may yuti'illaha war rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was shalihin." Ghuru ma'ah, ma'ah. Sapa orèng sè taat ka Allah Rasul, ajâriyâ bhâkal èpapolonga, ma'ah, èpapolonga beserta para nabi. Ghâruwa jâ' èpon sè koca' ma'ah, "Wa laisal muradu bil ma'iyya al ittihada bid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Makè sè ngoca' la ma'ah along-polong, arè bânnè pas maso' sèttong kennengngan, bânnè pas reng-bhâreng, ta' kèra. Anapa? Ta' padâ ibâdâna. Matowa ta' kan. Wala dhâbuna Gus Baha ghâruwa. Ghulâ cè' lebur ka Gus Baha ghâruwa. Dhâbuna Gus Baha, "Saya kalau masuk surga sama Mbah Mun kayaknya ndak mau." Gimana kalau satu kamar dengan Mbah Mun niku, wah? Kan padâ ta' nyaman, iyâ, ghi. Sampèyan sakamar sareng Kè Kholid maso' sowarghâ. Nyaman, Mbah? Torè, sampèyan èberri' bidadari. È padâ remma'a jhâ' bâdâ èajunna Kè Kholid. Ya, ghâllu, ghâllu. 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 Abâ' amadâ' remma'a bâdâ ghuru. Kan ta' nyaman, deh. Jhâ' laèn kamar bhâi. Apa kan? Pon ghâjâ'ân, ro. Kèng cora' maso' akal, ro. Dhâddhi sampèyan mandhâr maso' sowarghâ asareng ghuru-ghuru è Berbringin. Amin. Kèng ngellu' ghâllu. Ta' todus sampèyan. Sanèka bhâi, dhâr padâ maso' sowarghâ. La dâ' iyâ la. Dhâr padâ'â maso'. La dâ' iyâ la. Kan nyaman. Laèn kamar, bhender. Apa, ghulâ, anu, pas ngèrèngnga Kè Zuhri pèton. Duh, ta' bisa, Kè. Ta' bisa. Bhâsa kamar, wah, ta' bisa, Kè. Sèttong ibadana ta' padâ, duwâ' iyâ padâ remmer, Kè. Kan, kan. Padâ remmer, orèng. Kèng jhâ', wah, nèrowan pa'-bapa' sè ta' terro maso' sowarghâ bân binèna ghâruwa. Sampèyan terro maso' sowarghâ bân rajina, mangkèn, Kè, jhâ' andi' ghâruwa. Apana? Èpamaso' bân ghânèka ghulâ. Apa napa? Huh, ghulâ neng è dhunnya gir-gigir malolo kan ya. Neng sowarghâ gigirna polè ghulâ. Ampon, jhâ' ngoca'an sanèka, ya. Adâ' dâ' tokar, pon. Adâ'. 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 Ti, makè sampèyan ètokarè malolo, ta' kèra tokar, ten. Empon, tennang. Bâdâ jân sè ngètèk. Wah, ampon, kèya, sanèka. Ampon. Ghulâ neng dhunnya la ta' bâbâ, wah, ghi' neng akhèrat pon. Ampon, sanèka. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, sekali lagi, kesimpulan akhir, kaulâ wah molèya. Wah, ampon, ya. Kaulâ ampon, tako' bâdâ enten, insyaallah. Jârmet salamet, dah. Kesimpulan akhir, pidato kaulâ panèka, napa? Pertama, jangan pernah menghilangkan pengabdian. Molaè ghellâ' kaulâ salèng lèng-lèng ka pidato, intinya gini, jangan pernah menghilangkan pengabdian. Yang kedua, ayo dekat dengan Quran, karena Al-Quran yang bisa memberikan syafaat bila mana Quran itu dibaca dan dipahami. Karena bacaannya, "Iqra'u al-Qur'ana", "Iqra'ul Qur'ana", kan berarti kan soro baca, kan? Sè pas dhâddhiyâ, "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi", mon èbaca. Ta' èbaca. Bacalah Quran dan pahami isinya. Yang ketiga, kaulâ mator, wahai para pemuda sè hadir arè mangkèn, panjhennengngan sè ter-pènterra kadhi ponapa bisaos, cerdas-cerdas kadhi ponapa bisaos, kecerdasan intelektualnya sampèyan melampaui batas. Ingat, panjhennengngan, wahai yang muda, sampai kapanpun tetap tidak akan pernah menang dâ' generasi seppo-seppo. Kenapa? Karena keutamaan tetap dimiliki generasi sè seppo, walaupun kasat mata cora'an alèman sè dhâng-ngodhâng. Oleh karena itu, prinsip pondok pesantren tidak akan pernah berubah sampai kapanpun. Al-muhafadzah alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah. Malah, mon sè dhâng-ngodhâ pas adhingghâl seppo-seppo, calaka'. Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi. Calaka', sèra orèng calaka'an? Orèng sè kalowar dâri lalampan para salaf-salaf, bângaseppo-bângaseppo. Nah, dhâddhi, ngèrèng, jangan pernah tinggalkan sè seppo, kong-langkong para almarhumin. Molaè dâri muassis pondhuk pesantren ka'dinto, bân sè bâdâ sè essèna asta, sampèyan jhâ' tingghâllaghi. Mon atanya'a mandhina para almarhumin, samangkèn, nè. Samangkèn, nè. Anapa? Karena beliau mangkèn parappa'na padâ bân peddhâng ampon èbukka' dâri bârângkana. Tapè nalèkana ghi' beliau ghi' bâdâ sehatta, ghi' bâdâ sowarghâna bâdâ è dhunnya, ghi' bâdâ neng è dâlem bârângkana. Kenapa? Karena beliau-beliau masih terikat dengan urusan-urusan. Tapè samangkèn bebas beliau. Semakin hebat ajunan para alumni, para muhibbin, para santri, ngècoppaghi dâ' ka essèna asta. Barokah sajân èparèngaghi dâ' ka para ajunan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.